Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀийла массо а махкахой. Тахана 21 апрель ду, 2022 шо. ХӀара вай кхузахь деш ерг одиночный марш, митинг ю, пикет. ТӀаккха хӀокхуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, вай хӀокху Международный уголовный суд хьалха ду вай, хӀара дехьа мел гуш долу хӀара зданеш а, оцу суд зданеш ю. Кхаьрга вай резолюци царна яздина, 23-го чукховдор йолуш резолюци ю, оцу резолюци тӀехь вай билгалдаьккхинарг нохчийн къоман йина преступленеш, уьш йина хилар тӀе а лаьцна, тӀаккха нохчийн къоман йина моральный, материальный ущерб восстановить еш, нохчийн къоман тӀехь и кхин ца дайта цхьа гаранти а луш, международный защита а еш, хӀума де бохург ду вай кхаьрга бохуш. ТӀаккха вай вешан бакъо защищать ца йича, вайна цхьа а вогӀур вац, вайна хӀара тӀаьхьа бина болу ницкъ биц а бина, юха керла цхьа бахьана а даьккхина, вайна тӀехь юха а и санна дерг лелор ду. Вайна тӀехь и ца леладайта, вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье оха гӀуллакхах паргӀат хилийта, гаранти хилийта царна хир дац аьлла. Иштта и некъ бу вай дӀахьош берг. Атта некъ бацахь а, Дала мукъалахь, вай къоман пайдехь, вай къоман бехк дер долуш хӀума а ду хӀара. ХӀинца тховса хӀара буьйса, тхо кхузахь буьйса а йоккхуш, кхана а кхузахь буьйса а йоккхуш, кхана Ӏайча 23-чу апрелехь йоккха митинг ю вайн, цу йоккха митинге дахкар сан дехар ду ван таро ерг. Ван таро йоцучунна къинтӀера а довла вай, билла бехк бац вай, Дала мукъалахь. Ван таро ца хилча, догӀун дац. ТӀаккха хӀара митинг, хӀара пикет вайна хазне а санна пайдехь хир йолуш ю, Дала мукъалахь. Дала вай вешан бакъонаш защитить е, вай оцу тӀехь нийсонга кхачо Дала ницкъ лойла вайн, доьналла а, къонахалла а лойла вайн. Массарна а кхуза мел веанчунна цхьа ког баьккхина, оха гӀуллакх тӀехь пайда бинчунна, гӀо динчунна, хӀинццехь сразу массаьрга а Дала мел яздойла, Дала беркате хуьйла вайн массарна а, вай къоманна а. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ӏадика йойла массеран а.